Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Yul Edochie don come out, come respond to Queen May for wetin happen for court yesterday. Yul Edochie Zukwanike. Stop seeking validation from social media. Social media is not going to help you, rather, it's going to destroy you the more. Why? Because you are not going to listen to any of us on social media. You will think we are just ranting. You will think we are just making noise. You are not going to take any advice from us. My people, una see this video wey Judy Austin and Yul Edochie do, wey Yul Edochie post for a verified Instagram page. My people, a lot of things is written all over them in this video. Like, seriously, I really don't know why Yul Edochie is seeking validation from social media. Yul Edochie dey kpai dey go for inside house, but e dey seek validation for social media. Yul Edochie wan go Kirikiri, just as pet, I mean, just as Queen May legal team said on their Facebook page that Yul Edochie family are the cause of all the problem that is going on now, because dem no talk to Yul Edochie, dem no support Queen May. Dem no want make dem see am as if say dem dey support their son or dem leave their son, dey support Queen May. And doing that make the thing to get more worse. Somebody wey e really get sense know say wetin Yul Edochie do to Queen May na bad thing. Don't get me wrong, don't quote me wrong. Yul Edochie getting married to another woman is not a bad thing. As fine as e be say where we for come, men dey marry up to 10 wives, five wives. So no be bad thing, but how did he do it matters a lot. How he did it matters a lot. E do am as if say Queen May no get anything to talk. E do am as if say Queen May no get anything to do am. And the family that supposed to corrected it, dey make the matter to be worse. Like, they come make am worse. Yul Edochie, na yesterday they go court. Make una tell know say we dey hear everything. Because some people will say, "How did you guys know?" We dey hear everything. This matter don turn to social media matter. So any step they take, we will know. Yes. Yesterday they went to court and the judge personally told Yul to quit from this matter. He should just try his best to settle this matter because he is not going to win the case. Yul Edochie come come out today, post Judy Austin and himself, where they dey dance like if say they be baby. Like Judy Austin really enter into the life of Yul Edochie to finish him. He come capture am with, "To all those who are writing negative stories and negative comments about us, Ijele Odogun, Judy Austin, this video is for you. My best song right now, I don't care." You don't care and you care. It is written all over you that you care, Yul Edochie. Stop saying you don't care. It is written all over you. Because any step wey you see say Queen May make, you dey always dey come out to come do something like seeking validation. Like, I don't know how I'm going to say it. I just don't know. You care. You care, Yul Edochie. Somebody commented on it and said, "The problem is that when May started posting man now, this year we start wailing." Ha ha ha. The person come laugh. Yes. Queen May never post any man. Just one video wey Queen May post last week. And that man and Queen May, they are not dating. He's MD to Queen May. Queen May dey represent their brand. Na brand ambassador to their brand. Na Queen May be. Just because of the way wey Queen May take do the video, Yul Edochie and the family nearly kpai. If you people know you value something wey person value, if not that you people like, if not that you people want to kpai that woman, something that somebody value a lot, you will want to protect that thing for that thing not to be, like, make that thing not lost. Like an egg now, when you are holding egg, you will want to protect that egg for it not to fall down, because you know say if that egg fall down, e go scatter. You people value, you people know that Queen May is so important to the family and to Yul Edochie. You people refuse to protect her. Una turn her to somebody wey no know wetin she dey do. While another one say, Yul never got this close to Judy in any video online. Clearly, the video May posted with the guy is eating him up. He is now using juju to pepper May. Lo, that is laugh. But Juju think she won an award, but only the person being used. Yes, the thing pain them. While this one say, Yul Edochie understands this life very well. I love how he understands life. We will not be here forever, so stop trying to please everyone and do what makes you happy. Nobody is pleasing, sir. Nobody is pleasing anyone. Nobody ask Yul Edochie to please anybody. But doing the right thing is very, very important in life. Nobody, guys, nobody. We are always saying that you must not please anybody to displease yourself, but you have to do the right thing at the right time. While this one said, let's leave these people, let's leave these people. They are not ending this anytime soon. If they no end am, they know where they go for finally end am. Hey, if Queen May refuse to take Yul Edochie in for Kirikiri, and Queen May refuse to punish Judy Austin, somebody else will do it for them, for her. Somebody else will do it for her. While another one said, who noticed this man head lean small? Omo, peace is underrated on one's life. May is not a celebrity. Her reign and talk about can only come from you. Yul is a king. Lascias, man, I no go speak Italy. Wetin dey do this man? Okay, you want to tell me, yes, Queen May is not a celebrity. Thank God you said that Queen May is not a celebrity. But automatically, God gave her that celebrity life and now turn Yul Edochie to a celebrity. God call automatically, Queen May is a celebrity from childhood. Now she be the celebrity wey God create. But as she marry Yul Edochie, God come, like, she transfer that grace to Yul Edochie. So as e be, like, some people don't think, like, some people don't reason this matter well. If they reason this matter very well, they will understand that Queen May is a celebrity from baby. In fact, from her mother's womb. But automatically, she gave that life to Yul Edochie. Now, wey be say Yul Edochie no value that life, now she collect am back. She is now the celebrity. While Yul Edochie is now the yeah, Britain. Finish. Finito. So while another one said, these two people no even care wetin we all dey talk at all. Even if una hate or fight them, they no care. Okay, now, una no worry. Make we see the end of the matter. People wey hate these people, una go hate tire, no reward for una last last. It is well. Why will you care? Edochie family rejected you. Obasi, your husband rejected you. May does not want to do polygamy with you because you are too old and local to be sharing husband with you. So what did you achieve? Only you, right? Just keep suffering and smiling. I pity your children. For you, Yul, as you said, life is too short. Remember, when you die, your children from May can never pity your kpai body. Your kpai body. They will just be sharing the property because your bad father too much. Because you are a bad father. Yes, so this last comment when I read it, she said everything. They will not care. They will not care at all. They will not even do any remembrance. Now, person wey e live better life, papa wey live better life, now children dey do remembrance for if e don kpai. Like Yul Edochie, you use your hand to finish yourself. We will see to the end of this matter. We go see how this matter go finally take end. I just pray, may God have mercy upon you. God bless you guys. I love you guys. Don't forget to share, like, leave your opinion in the comment section. Subscribe and follow me on my Facebook page. I remain your friend, your daughter, Jane Gist. God bless you.